grootaste Lia, waut ekj hoolen doo, es daut daut, waut mie wieda en Licht brinjt? Ekj well vondoag von een interessauntet Dinkj vetalen un woa mol seenen, aus ekj daut uk kaun aula een bät en eene korte Tiet, wiels dit es sea väl bennen, soo jie sellen junt een bät aunschnaulen un dan woa wie nu bosich foaren. Un dan mol seenen, aus wie bie een Enj komen. Un seenen, aus wie nich woaren crash landing haben. Soo, mien Thema vondoag, waut ekj well räden, daut sajcht, jo, Gott rät noch emma. Un wan ons daut sajcht, doa sent dee Menschen, dee doonen soo stell, wan dee weeten, oh, waut woat disa sajen, wan, waut sajcht Gott nu? Ooda dee doonen sikj een bät trigjhoolen un sajen, hee, waut woat disa sajen, waut Gott nu sajcht? Wan doa sent sea väl Dinja, waut de Menschen fa ons sajen, opp een stage ooda irjentwua to Menschen un sajen, nä, Gott säd to mie, wan dee sajen, Gott rät, nich? Un dan doonen dee emma fa aundre Menschen. Nä, nä, meist nich fa eenem selfst. Daut es emma fa aundre Menschen. Gott säd, du motst mie befrieen. Wäa haft sikj hia befriet wäajen sien Staut? Nu woa ekj mol utfinjen. Un dan sent doa soone, dee sajen, oh, Gott rät, oh, de Welt woat dan un dan omkomen. En daut Joa 2000 woat dan doa. Ekj hab een vea Bläda, soone gaunze volle Bläda, von Nomes von Menschen, waut säden, daut Gott säd, de Welt woat dan un dan to Enj komen, un ekj jleew noch emma, daut et woat passieren. Soo daut sent aul hundade Joa verbie un daut schauft noch emma nich. Doa wia eena, dee räd en de 18, nä, en de 1680, 86, jleew ekj, wia daut, ooda 85, säd hee, doa wieren 85 Uasoaken, wäajen Gott woat, Jesus woat trigjkomen en de 85. Dan haud hee een Buak jeschräwen. De Menschen, dee koften daut Buak un dee läsen daut un, oh, un dan luaden see, right? Dan passieed et nich. Dan schreef hee noch een Buak un dan säd hee, doa sent 86 Uasoaken, wuarom Jesus woat trigjkomen en de 86. Dan koften de Menschen daut Buak noch eemol. Soo deit et emma. Soo, de Menschen, wan soont sajcht, daut sent sea von Ideen. Daut, ekj well bloos bät opmoaken, soo, foaken sent de Menschen, dee sajen, Gott rät, oba nochmol es soon bät von je. Un weetst waut, ekj sie nich jäajen von de Menschen sajen, Gott rät, oba hop nich vondoag, wua wie kjennen bät Frieheit finjen, waut Gott siene Stemm es un woo sikj daut hieet. Un dan kaust du selfst denkjen, nich die gaunz bloos opp een Mensch veloten, wäajen daut es, waut Gott sajcht. Wäajen wie sent, ekj jleew, en onse Kultua sent sea bekaunt, daut bloos de Mensch, waut hia bowen steit, dee kaun von Gott hieren, ooda dee kaun von Gott räden, nich? Wie kjennen en de derchde Wäakj, wie sent nich erlaubt, von Gott to vetalen. Wie kjennen nich mol Gott sienen Nomen sajen, wie kjennen nich mol no Hecht kjikjen, wie motten rauf kjikjen. Wäajen wie, bloos de Prädja, wie erlaubt, von Gott sien Wuat to läsen, un dan wia daut werkjlich soo, aus wan daut, waut Gott jesajcht haud, nich? Soo, oba vondoag woa wie seenen, aus wie woaren kjennen bät Frieheit finjen, woo Gott, wan ekj haud een korte Sträng, eene Jeschicht jehieet von eenen Maun, dee haud, Gott haud mie jesajcht, du kaust nich mea hockje Hemden aunhaben. Nu motten de Menschen aule äare hockje Hemden vebrennen, right? Soo, un dan lota wort et endat, wia nich mol soo. Jo, nu hauden see aul daut Jelt vebrent, aule Hemden, schmockste Hemden, de sindachste Hemden vebrent, un daut haud nuscht enjehoolen. Soo, oba ekj well nich soo sea von daut räden, oba ekj well doa bie tokomen, daut wie woaren kjennen de Stemm vestonen. Wan Jesus sajcht, miene Schop, dee kjennen, dee hieren miene Stemm, nich? Un wie haben väl jeprooft uttofinjen, waut es Gott siene Stemm? Waut meent dit? Wanea es daut, waut Gott, wäajen wie sent aule Menschen, wie sent iernst. Like, bitte, wan jie sent hia aun Sindach zemorjes un soon scheenen Dach, sie hia enne Kjoakj, un jie sent nich tus un haben doa een Barbecue, nä? Soo, jie wellen hia, like, jie sent iernst, wellen weeten, waut es Gott sien Wellen, ekj well hieren, waut hee to sajen haft, ekj well mea lieren un soo wieda. Soo, wie wellen een bät von daut aundre. Oba bevor, waut ekj well noch een bät ieescht bie daut komen, well ekj een bät von de Bibel räden. Un wäajen Menschen, dee sent emma een bät sea, daut es een bät touchy, een bät, woo mott ekj opp Dietsch touchy? Ooda, von de Bibel aunrieren, dan horchen dee sea, wäajen dee wellen weeten, waut woascht du nu sajen, woascht du opp eemol oajch sennen un soo wieda. Wäajen de Bibel es fa ons soo jenomen, wäajen daut es daut Wuat Gottes un daut sajcht, de Christus daut es. Un ekj vetal een kjlien bät von daut, daut fält mie uk hia wada. Un ekj well bloos een bät wieda von daut. Ekj weet nich, wieso, ekj sie een gaunzen Zirkel romjekomen, fa een poa Joa. Un ekj studieed, un dan, ekj hab krakjt nu, wua hia komen, dan, nu sie ekj noch emma bie dän Thema. Un ekj well een kjlien bät wieda, un ekj jleew, wie woaren sea väl Dinja finjen, waut die woat Frieheit jäwen, toom een bät vestonen, wuarom de Bibel es un wuarom woo Gott schaufen deed derch de Bibel. Wäajen wie haben foaken daut soo jenomen, waut de Bibel sajcht, un dan waut doa passieet, oba de Bibel sajcht, un soo es dit mau daut, nich? Wäajen wie haben daut soo aunjenomen. Un ekj sie nich jäajen, wan Menschen, wan ekj von daut räd, dan haben emma jesajcht, wäajen ekj sie jäajen de Bibel. Un ekj sie nich. Ekj jleew, bie dän Enj von dän, wie woaren een bät von räden, een bät wieda woaren studieren, woo jie een jratret Respakjt fa de Bibel haben, es nich. Wäajen Menschen haben, dee haben een bät Angst, wan eena sajcht, daut de Bibel nich daut gaunz perfekte Wuat es von Gott, wan eena een bät von soont räden deit, dan jleewen dee, du hast kjeen Respakjt fa daut Wuat. Oba weetst waut, du woascht een jratret Respakjt fa dit Wuat haben, von een bät von dise Dinja, waut wie woaren räden. Soo, woo ekj well een bät von sajen, un ekj hab hia een Deel Notes, waut ekj opp Enjlisch saj, ekj well proowen, dee opp Dietsch to sajen. De Trubbel es nich, daut Gott haft oppjehieet met räden, daut es nich daut Thema, oba de Trubbel es, wäajen wie haben daut gaunz selfst aul utjedocht, woo Gott es. Daut es de Trubbel. Un ekj well een bät en de hebräische Kultua nengonen vondoag. Wäajen, ekj jleew, wäajen daut Buak kjemt von Menschen, waut opp Hebräisch wieren, nich? Soo, daut wudd een bät eene goode Idee sennen, von dee Menschen een bät kjanen to lieren, wuarom dee soo schriewen deeden, wuarom dee soone Dinja deeden. Un wäajen jiedet Mol von de ieeschte waut läsen es, daut es een Doont von Buak. Doa sent een poa Froagen, waut dee mott haben. Wäa schreef daut? No wäm schreef hee daut? Un wuarom schreef hee daut? Wan du dee Dinja nich kjanst, dan kjrichst du eene sea funny Jeschichten rut. Un dan kjrichst du sea funny Interpretations doaderch. Un dan jeft daut sea funny em Läwen. Wäajen foaken, dus, por ejemplo, soo es dise Tiet, saj wie foaken, wan du sajchst, du hast, saj mol, soo es de Maun, dee haft sea ieescht waut jeschauft, sea dieret ieescht waut jekoft, lang jeschauft, om ieescht to betolen fa dän siene Mumkje een Jeschenkj jäwen, nich? Un dan wudd de Maun sajen, "I gave my arms and legs for this", nich? Soo saj wie opp Enjlisch. Soo saj wie opp Dietsch uk een bät soo, ekj hab mienen Oarm un miene Been jejäft fa dit. Nu saj mol, 2000 Joa lota, dee fungen disen Breef, wua dee von daut räden deed, un dee läsen daut, un dan denkjen see, hei, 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 dis Maun, dee jeef werkjlich dän sienen Oarm un dän siene Been fa dän siene Fru, wan dee leicht soo saj. Oba daut es bloos eene Expression, daut es soone, waut de Kultua brucken deit, om ieescht waut to sajen, nich? Wan du Judisch un Hebräisch läsen deist, aules waut dee emma schriewen deed, daut wia emma sea met de Kultua, soo aus dee deeden sea Poetry brucken, dee deeden sea Jeschichten brucken, om ieescht waut rut to brinjen. Doawäajen deed Jesus emma Jeschichten vetalen, dee deed nich bloos emma krakjt soo sennen, de Auntwuat jäwen. Wan dee eene Froag haud, un dan vetald hee eene Jeschicht. Un dan säd hee, well, doa wia een Omkje, een Voda, dee haud twee Junges. Un de een Jung, dee säd, ekj well mien Oafgoot. Un dan fua dee wajch, un dan wia hee trigj, un dan wia de elsta Jung, dee wia tus, un dan wia dee jrimsich, daut dee dän Jung wia aunjenomen. Soo daut dee de Jeschichten vetalen. Un dan de Menschen, wua dee de Jeschichten vetalen deed, dee deeden horchen, wäajen dee deeden emma doano horchen, wäa sie ekj en de Jeschicht? Soo deeden dee Jeschichten vetalen, ieescht emma. Un soo es de Bibel uk jeschräwen. Dee deeden emma soone Dinja oppschriewen, wäajen dee musten emma checken, waut fa een Poat von dise Jeschicht sie ekj un woo kaun ekj lieren von dit. Nä? Un soo, oba wie haben fa een, soone Dinja aunjenomen un sajen, well, soo es dit, es dit, es, un dan wie daut äwa sajen, soo aus wie daut denkjen doonen, un dan fa een miss wie een Deel goode Dinja doabie. Soo, Gott es sea groot, nich? Soo, de Trubbel es, wie haben foaken, sent foaken bat doa jekomen, wie haben et nu gaunz utjedocht, wie weeten krakjt, woo Gott es, nu haben wie et utjefiegat, un soo, nu haben wie et goot, nich? Wie komen von eene Kultua een bät en eene aundre nenn, ooda wie komen von eene Kjoakj en eene aundre Kjoakj nenn, en eene Jemeent en eene aundre, un dan saj wie, okay, doa haben wie et nich gaunz to hoolen jekjräajen, oba nu haben wie et aule to hoolen jekjräajen. Un ekj well een bät een Exempel brinjen, waut C.S. Lewis, ekj weet nich ieescht, wäa C.S. Lewis läsen deed, daut es een Buak, daut nant sikj The Mere Christianity. Un doa es een Poat von daut Buak benn, waut ekj sea jlikj deed, un dan säd, soo, ekj hab hia nu een Bilt jemolt, sea schmocke, daut es soo groot aus ekj kaun. Doa es Peeta un doa es Lies. Ekj weet nich, aus hia Peeta un Lies benn sent, oba junt lat väl, väl schmocka aus dise, okay? Nich junt domm fälen wäajen daut. Soo, hia es Peeta un hia es Lies, nä? Un dit sent plaute Menschen. Un doa nanen dee daut opp Enjlisch sent dee 2D. Daut sent bloos tweesiedje Menschen. Dee sent plaut, nich? Dee kjennen nich dän Oarm, dise twee, dee kjennen dän Oarm nich rutstrakjen. Dee sent bloos dit. Dee kjennen nich to de Sied kjikjen, dee kjennen nich, dee sent bloos eene Wajch. Daut es 2D, right? Ekj sie 3D. Ekj kaun mienen Oarm ver, no hinjen. Un ekj, see, nu well wie bloos een Exempel sennen, daut dit sent wie, dise Menschen, 2D. Un ekj sie Gott, wäajen 3D. Ekj doo bloos nich sennen. Ekj sie nich Gott, nich daut oajch aunnämen. Oba well wie een Exempel sennen. daut ekj sie Gott un hia sent de Menschen. Un nu kom ekj dicht bie no de Menschen, dan saj ekj to dee, ekj kaun ver die un hinja die sennen, toojlikj. Un dee woaren denkjen, woo es daut mäajlich? Wan dee sent bloos twee, dee kjennen goanich soo sennen hinja die un ver die opp toojlikj, oba ekj kaun nich. Dee sent nich orrajcht, oba dee weeten bloos nich. Dee haben nich soon, dee weeten nich de Dinja soo aus waut ekj. Un dise poa Lied, dee sent faust aun daut Blaut. Dee kjennen mau bloos soo un soo väl vestonen. Un von, I don't know, daut hia es fa Science, sent hia waut junge Menschen, waut, doo jie enne Science Class horchen? Wäajen dit Science sajen dee, wan du wurscht een Pluma, wan ekj nu Gott wia, un ekj nu en dise Welt een Pluma nenstäakjen deed, waut wudden dee seenen? Dee wudden nich een Pluma seenen, dee wudden bloos een Tuck seenen, ooda een Circle. Un dan wudden see sajen, hey, Peter sajcht, ekj jleew, daut es Gott sien Pluma. Un Lisa sajcht, oh, daut es bloos een Tucks. Daut es nich soo. See, dee sent beid nich orrajcht. Un dee sent uk beid nich gaunz rajcht. Oba wan ekj nu wudd dicht bie komen, wäajen dee kjennen bloos, dee sent hia bloos plaut, dee sent en dise Welt, dee kjennen nich derch Sied kjikjen. Un ekj kom, dee kjennen mie werkjlich nich seenen, wäajen dee sent en eene gaunz aundre Welt. Un ekj kom gaunz dicht bie un dee kjennen mie rikjen. Eena, dee sajcht, ekj jleew, dee, ieescht waut, dee jleew, fält een Candy em Mul, wäajen dee, daut rikjt sikj nich soo scheen, nä? Un de aundra sajcht, ekj jleew, Gott es dicht bie. Ekj kaun ieescht waut spieren, ieescht waut es dicht bie. Un weetst waut? Dee sent beid nich orrajcht, oba dee haben beid uk nich gaunz bejriepen, waut daut es. See, soo es daut met Gott. Wäajen de Bibel rät von soo dit, daut, daut es nich, daut dee kjlieekja es aus ons. Wäajen väle jleewen, oh, du best väl kjlieekja aus ekj. Daut meent, Gott es nich faust en dise plaute Welt, woo dise Menschen. Gott, see, wie sent dreesiedje Menschen, wudden wie sajen. Oba Gott, daut sajcht, daut rät von en de Bibel, dee es infinite dimension. Dee haft väl mea Sieden aus wie noch haben. Soo, dan hia sent wie aus Menschen un jleewen, wie haben Gott utjefungen, woo dee es, nich? Woo dee schaufen deit un soo wieda. Wan de Bibel sajcht, en 1. Kjennichs sajcht et, mau de Himmel un de Ieed, dee kaun Gott nich hoolen. Wan dee wia David, dee sull een Jebied buen fa, dee sull een Tempel buen fa Gott. Un hee wort daut mau han. Hee säd, wuarom saul ekj nu nich Kjoakj buen? Wäajen, ekj weet daut, Gott, du kaust doa nich mol nenn. Daut, ekj kaun die nich bennen hoolen. Daut, like, wuarom? Wäajen dee dochten ieescht emol, een Tempel meent, daut Gott wia en dän Tempel bennen. Doa, dee wia bloos doa bennen. Un David haud ieescht waut, waut Menschen nich vestunden, dee wia wiet verop. Un dee säd, Gott kaun nich bloos doa bennen sennen, wäajen Gott, David wist daut, daut dee wia aulewäajen opp de Welt jewast, aulewäajen, un dee wist daut Gott wia doa met am. Un dan säd, nu sajcht Gott, dee sull een Tempel buen. Soo, oba dee wist wuarom, dee vestunt een bät bäta de Jeschicht, wuarom dee sull. Un dan see Jeschicht, en Psalm 139 sajcht et, woo kaun ekj hankomen, daut ekj nich woa bie Gott sennen? Dee sajcht, ekj kaun en Himmel nenn, ekj kaun en de Hal nenn, ekj kaun nich utkjleewen von Gott. Ekj woa nie nich fuat sennen von am. Un en Aposteljeschicht 17 es et, wua Paulus, dee kjemt en eene Sort Menschen, waut gaunz, dee kjanen nuscht von Jesus, dee kjanen nuscht von dän hebräischen Gott, dee hauden aul Sorten von Jetta. Un dan kjemt Paulus doa han un sajcht, kjikj mol, jie haben hia eenen Steen, dee sajcht, daut es de Gott, waut dee nich kjanen, dee wisten nich, wäa daut wia, oba dee wellen dän uk noch aunbäden. Un dan säd hee, ekj kjan dän. Un dan säd hee, dan brukt hee ieescht Strof. Un daut sajcht doavon, daut en disen Gott, wua ekj von räd, doa läw wie, wie moven un wie sent. Ons Läwen es en disem. Wie sent en dän Gott sien Läwen. Un dee säd, dee Strof es actually, waut dee emol räden deeden von dän Gott, waut dee nich wisten. Un Gott, un dan Paulus säd, jie sent opp een Wajch ieescht wua han, jie weeten, dee es doa, ekj well junt daut nu bloos een bät opmoaken, wäa daut es. Dan es doa een Varsch en Isaiah 55, doa sajcht hee, doa es de Varsch, waut een Deel Menschen kjanen, dee sajcht, Gott siene Wäaj sent hecha aus onse Wäaj, Gott siene Ideeen sent hecha aus onse Ideeen. Un oba lota woa ekj noch een bät no dän Varsch, un wie woaren gaunz trigjkomen no dän, soo dee säd met Fossil. Oba doa es een Maun en Tertullian, dee es von de ieeschte poa hundat Joa von de Christen, dee es een von de Väavodasch von onse Kjoakjen. Un hee wia soona, daut wia een Liera un daut wia een kluaka Mensch. Un dee haud sea väl, waut dee wist von de Welt, von Science un soo wieda. Oba dee säd, soon Mensch, soon Gott, waut du kaust vestonen, es nich een Gott. Wäajen dee wist daut, daut es väl mea aus waut wie kjennen, weetst. Un weetst waut, daut es uk nich oajch. Wan dee Menschen sajen, du kaust Gott nich utfinjen ooda du kaust Gott nich vestonen, dan jleewen see, dee motten bloos oppjäwen, wie motten bloos, like, oh, wie kjennen ons nich vestonen, wie woaren nich mea proowen. Daut es nich waut ekj meen. Ekj well bloos wiesen, daut Gott es väl mea siedich aus wie sent. Wie jleewen en dree Sieden, oba Gott haft väl mea Sieden aus wie denkjen doonen. Un de Wäajen, wuarom ekj von dit räden doo, es wäajen de Trubbel es, see, wie es, ekj jleew, ekj meen, ekj jleew, aule Kulturen haben disen Problem, oba wie haben dän Trubbel, Pribbel, waut, es daut een dietschet Wuat? Wie haben dän Trubbel, daut wie sent rajcht. Un bloos wie sent rajcht, un bloos soo aus ekj daut hab, soo mott daut sennen. Un wie sent addicted to it. Wie sent doa faust aun. Wie sent, like, wie kjennen daut bloos nich loos. Un wie kjennen ons nie nich utdenkjen, daut wie irjentwua wudden mol daut oajch to hoolen haben, nä? Un daut es een Trubbel en een Deel Kultua. Oba weetst waut, hia es een Exempel, wuarom daut wichtich es, daut wie daut weeten, daut wie nich emma rajcht sent. Galileo, daut wia uk een Scientist. Un daut wia en 1633. Hee wia eent von de ieeschte, waut utfunk, daut de Welt, dee dreit rom de Sonn, nich de Sonn rom de Welt. Doa sent doa Menschen, dee räden noch von aul daut, oba hee funk daut ut. Dit es een bät aundasch aus waut wie dochten. Wie dochten, de Welt wia soo dit. Wan hee ieescht waut wäajen dee daut studieren un soo wieda. Un de kautolische Kjoakj, dee wia soo jäajen daut, wäajen dee dochten, daut wia nu eene faulsche Lia. Un dan wan du dee opmoakst fa dee faulsche Lia, waut woat doa noch nenkomen, nich? Wäajen doa hab wie Angst ver. Wua woat et hangonen met dit? Wäajen waut woat et noch jäwen, nä? Waut jeft et noch opp dise Welt, dochten dee. Un weetst waut, dee deeden dän ut de Kjoakj rutstoppen, uk soo wiet daut hee, wäajen dee haud een bät de Krauft, daut dee kunnen de Krauft haben, de Menschen en de Hal, daut dee wudden en de Hal gonen un en dän Himmel, de Leidasch. Un Galileo, dee must dan, dee haud dän rutjestoppt, met soo een Utschluss jejäft, un dee wudd dan en de Hal. Un daut wia nich bat en de 1970 Joa, daut de kautolische Kjoakj trigjkjeem un säd, wie woaren dee nich mea en de Hal hoolen. Dee kunnen nu rut. Wäajen dee wieren, dee musten, dee deeden dan toostonen, daut dee wieren oajch, daut waut dee jedonen hauden. See, soo väl Joaren, soo hia bie ons sent wie uk. Wie haben aula jlikj soo beläft. Wie sent ieescht, wie haben Famielje, dee sent veleicht, haben eenen aundren Gloowen un dee haben eenen aundren Gloowen. Un dan sent wie, wie haben either aundre Menschen rutjestoppt, ooda dee haben ons rutjestoppt. Un dan lota komen wie wada bie too un dan denkj wie, wie vetalen nich, oba wie wieren wada Frind. Un dan denkj wie soo, woo lang hab wie wieda jehaut, waut doa werkjlich nuscht aunhoolt? Un doa well ekj een bät, ekj well een bät mea Examples brucken. Wäajen de History deit ons een Deel lieren, oba foaken soo aus du Dinja äwasaten deist, woo du de Bibel äwasaten deist, daut rät nich soo väl von wäa Gott es, oba daut rät dolla von wäa du best. Wäajen, wan du de Bibel läsen deist, un wan du daut ieescht woo een Wajch äwasaten deist, ekj kaun mea von, ekj woa nich soo väl daut ekj von waut Gott, wäa Gott es, ekj woa daut aunwoaren wäa du best. Wäajen wäa du best, soone Dinja deist du seenen. Wäajen wan du west een Gott haben, wäm aul well doot moaken, du woascht daut finjen. Du woascht aul de Varschen finjen en de Bibel, waut du woascht aunpaussen. Wan du west een Gott haben, wan du west haben, daut saul soon Voda sennen, waut de Leew es, un du finjst daut. Daut rät dolla von die selfst, wäa du best, aus werkjlich wäa Gott es. Soo, wie sent foaken, wie haben en onse Kultua, wie sent sea foaken doa faust daut, like, waut meent et, wan wie de Bibel läsen? Waut meent et? Ooda es et de rajchte Äwasatunk? Ooda waut de rajchte Dinj? Oba de Hebräische, dee hauden goanich soone Froag. De Hebräische, woo maun, soo Rabbis. Hast du een dietschet Wuat fa Rabbi? Woo maun opp Dietsch sajen? Een Rabbi? Ekj jleew, es Rabbi. Daut kaun ekj schlajcht sajen. Soo, een Rabbi, daut wia een Liera, nich? Jesus wia een Rabbi. Wäajen hee wia een huachjestalda Liera. Daut wia nich fa daut, nich daut hee opp eemol, puff, nu wia hee een Liera. Dee wia von kjlien aun jelieet un dee haud de Krauft, om von de Bibel to läsen un von Gott to sajen un daut uk äwa to sajen. Soo, een Rabbi, soo, wan dee ieescht waut von Gott räden, dee deed nie nich soone Froag. Dee säden emma dise Froag. Woo es Gott? Waut es daut von Gott, waut wie von räden doonen? Dan sajcht hee, un woo deit dis Gott, waut wie von räden doonen, dän Messias wiesen? Woo stemmt dit toop? Un woo deit dit, waut ekj nu von räd, von disen Gott, woo deit daut mie endren? Woo deit daut aun mie? Wäajen daut sea foaken soo, soon Mensch, waut sea von je Bilda moaken deit von Gott, daut deit sea uk soon Mensch moaken aus waut hee von räden deit, nä? Un hee deit sikj uk soo oppstalen. Soo, De Rabbis, dee hauden een bät een Sittbilt von Gott. Daut wia een bät soon Diamond, soon Steen, soon sea diera Steen, soon Glassteen. Un wan du, un dee haft sea väl Akjen, un soo aus daut Licht en dän Dach, soo deed daut uk de Derchdach, nä? Dee säden, Gott wia een Diamond, waut doa vea Sieden haud, oba doa wieren 70 ooda mea Wäaj, waut du daut kaust aunnämen. Soo, ieescht waut du studieren deetst, ieescht waut du läsen deetst, daut haud vea Sieden ooda mea, un daut haud 70 ooda mea Wäaj, waut du daut kaust aunnämen, ooda waut du daut kaust aun dien Läwen von lieren. Soo, daut es, ekj well bloos hia een bät mea. Soo, wie hieren foaken von Profeeten opp dise Welt, nich? Oh, dit es een Profeet, dee sajcht, nu jleeft dee, dee haft waut von Gott. Un dit es een sea leichta Wajch, dee du kaust äwasaten, es daut von Gott kjemt. Un daut es waut de Rabbis emma deeden. De Rabbis, dee säden, wan een Profeet kjeem, soo es dit. Mau von de Profeeten von de Bibel, dee säden, wan een Profeet kjeem, dee deeden dän Profeet proowen. De Bibel rät doavon, wan een Profeet es, du saust dän proowen. Näm die waut Menschen toop un du saust dän proowen seenen, aus de Woarheit es. Un nich daut hee aula rajcht säd, oba daut wia daut dollste wia dit. Woo rät dis Profeet? Haft dee soone Tung aus de Messias haft? Rät dee soo aus Jesus deed? Waut von Tung? Wan du kaust een Dinkj sajen opp een feinen Wajch, opp een Wajch, een Wajch, un krakjt daut selwje sajen aum aundren Wajch, un daut hia kaust gaunz waut aundret vestonen, nich? Dee säden, wan een Profeet haud, waut eene dolle Stemm haud un daut doll sajen deed, dee säden, daut es nich, daut stemt nich met dän Jesus, waut wie kjanen. Dee säden, dee hauden emma eene List. Dee säden, vetalt daut von Compassion, vetalt daut von Leew, vetalt daut von, daut daut woat bäta woaren met ons, vetalt daut von Goodet, von Kindness, von Mercy and Justice, which Gott sien Justice es noch waut aundasch waut wie denkjen. Un soo stunt dee emma daut testen, okay? Soo, nu hab ekj noch een poa Examples. Deswäajen, dus, daut Oole Tastament, doa sent je de ieeschte Mose, tweede, dredde, vieede Mose, nich? Un opp de Rabbis, dee wudden daut nanen de Torah. Un de Torah sajcht, du saust nich een Heid befrieen, nich de Heiden, waut hia benne sent. Du saust nich een Heid dee befrieen. Un von eene Prostitute, waut sajcht eene Prostitute opp Dietsch? Nu well ekj am opp Dietsch lieren. Eene Hua? Okay, wan, du saust nich met eene Heid befrieen, un wan eene Hua es, du saust dee doot moaken. Daut sajcht et en de Torah, en de ieeschte, tweede, dredde, vieede Mose. Un dan kjemt Hosea, dan sajcht, Gott sajcht, wäajen ieescht säd Gott, säd, du saust nich dit un dit doonen. Dan kjemt Gott, dan sajcht Gott, du saust die eene Heidenmejal finjen, waut eene Hua es, un du saust die met äa befrieen. Woo wudd wie reacten, wan Gott soo sajcht? Wan ieescht saj wie, Gott säd dit, oba nu sajcht hee, kjemt hee to eenen Profeet un sajcht hee, du saust die soone Mumkje finjen un saust äa befrieen. Jichwala. De Torah sajcht uk, du saust nich dien Schiet aunschieren. Daut es eene goode Idee, nä? Werkjlich. Wäajen de Menschen, wua Gott de Laws, waut dee schriewen deeden, daut wieren, okay, du motst een bät denkjen. De Menschen, de Juden, waut dee ut Ägipten rutkjeemen, dee hauden fa 400 Joa aus Sklowen jeläft. Woo doonen Sklowen läwen? Sent daut oprechte, sent dee krakjt jelieet, sent daut belieede Menschen? Stalen dee sikj gaunz fein opp? Weetst waut, de Ägipten, dee bruckten de Juden emma toom Sport. Toom sikj frakj han äwa dee, oba toom dee brucken, daut dee kunnen toom lachen. Dan deeden de Juden, de Mana, musten met Frues, met äare Mames toop schlopen, ver de Ägipten. Un uk met Tieren toop schlopen, ver de Ägipten. Daut deeden dee toom scheen gonen. Nu deeden dee dit, dit han dee nu fa 400 Joa jedonen. Wan du fa 400 Joa soo dit jeläft hast, dan fangst du aun to denkjen, soo dit hab wie daut un soo dit mott wie läwen. Un daut es soo, wan Gott sajcht, du saust aun Sindach nich schaufen, von nu aun, wan dee de 10 Jeboten, see, dit haft mie gaunz jeändert, woo ekj de Jeboten läs. Wan dee Menschen sajen, ah, ekj well nuscht to doonen met de Jeboten. Oba du motst bedenkjen, wuarom deed Gott de Jeboten jäwen? Du brukst nich mea aun Sindach, du saust nich mea aun Sindach schaufen. Jleefst du, dise Sklowen, waut fa 400 Joa nich een Sindach jehaut hauden, jleefst du, wia daut eene schlajchte Norecht, ooda wia daut eene goode Norecht, daut dee säden, daut du nu brukst aun Sindach nich schaufen? Daut wia eene goode Norecht. Dee säd, wow, dis Gott sajcht, wie brucken nich aun Sindach, wie kjennen ons freiwen. Dis Gott sajcht, wie brucken nich mea ons Schiet aunschieren. Wow. Wäajen dee wieren sea onbelieede Menschen fa 400 Joa. Ekj jleew, jieda Mensch, waut een bät von de Bibel well studieren, dee saul ieescht mol een Joa Tiet nämen, toom een bät Hebräisch un Kultua lieren, von wua dise Menschen häakjeemen. Soo, dan hast du noch eene Jeschicht en Aposteljeschicht. De Tora sajcht, du saust nich Schwienfleesch äten. Dan kjemt Peeta hia, kjemt hee hia en de Kjoakj, dan haft hee doa een Potluck. Dan kjemt hee doa met chuletas, met Jreewen un chicharrones. Un de Kjoakj deit daut: Gott sajcht, wie sellen nich Schwien äten. Un hia kjemt Peeta met aul daut Äten, waut dee nich sellen äten. Dan sajcht Peeta: Gott säd to mie, waut hee rein jemoakt haft, es rein, nich daut Schwien schnappen. Wäajen dee hauden daut aula oajch. Wäajen, daut es eene goode Idee. Wan du nich weetst, waut du motst äten moaken, daut es eene goode Idee, nich Schwien äten. Wan du daut nich koaken deist. Oba wie haben een bät jelieet, nich? Een Schwien woat met fein reed jemoakt, aundasch es daut nich sea goot. Soo, doawäajen, wie haben fa soone Dinja aunjenomen un jleewen, oh, dit es daut, un soo moak wie daut. Un de Juden un de Rabbis, dee wieren emma op toom wieda lieren un mea weeten. Wäajen von dis es dit toopkjeem en de Kjoakj, dee säden, dee wisten, dee deeden, een Dinkj, waut dee emma em Kopp hauden, es dee, von dee deeden von Gott räden. Dee säden, wie weeten daut, daut wie sent weens 90 Prozent oajch von waut wie räden, oba wie weeten daut Gott freit sikj, daut wie von am räden doonen. Mau rajcht, wan wie oajch sent. Daut jeft eenem een bät Frieheit, daut wie kjennen von Gott räden un daut weeten, daut wie een un aundra, wie haben daut veleicht lang nich to hoolen, oba wie weeten daut, wie lieren emma mea un Gott freit sikj, daut wie weens von am räden doonen. Nich? Soo, met daut, doa es een Wuat, ekj weet nich, woo ekj daut, daut nant sikj opp Enjelsch Euphemisms. Soo, daut sent Jeschichten en de Bibel, waut met veloaren sent, like, wie haben de Meenungen met veloaren, ooda wie haben, daut sent Dinja, waut sent vetuscht un soo wieda. Un doa es eene Jeschicht, wua Jesus es en dän Goaden un dan komen de Menschen, dee wellen am faustnämen, nich? Dan es Peeta doa, daut es emma wada de Peeta. De Peeta, dee docht soo, ekj woa disen bewoaren, un dan nemt hee daut Massa un dan schnitt hee dän Maun, nich? Un daut wia een Oabeida fa dän Huachpriesta. Soo, du motst denkjen, dis Oabeida, dee deed lieren toom een Priesta sennen een Dach. Ieescht deed hee, daut wia een bät soo een Jinja fa dän Huachpriesta. Hee, dän sien gaunzet Läwen wia, daut hee een Dach wudd en dän Tempel schaufen. Dee haud sikj gaunz hanjejäft, von kjlien aun. Daut wia dän sien Läwen. Un nu kjemt dis Maun un schnitt dän sien Ua auf. Un see, wie denkjen, oh, Peeta, dee vestunt bloos nich met Massa to hacken, wäajen dee haud am je nich jetroffen, nu traft hee dän en Ua, nich? Un dan kjemt Jesus un nemt daut, moakt daut aula foadich un deit daut Ua trigj aun. Oba hia es daut Dinkj, weetst, Peeta, dee well nich dän dän Kopp aufhacken. Dee deed väl waut, daut wia waut aundret. Un daut moakt een gaunz aundret Bilt von dit. See, dis Maun, wan du een kjlienen Fäla haudst en dien Läwen, du kust nich en dän Tempel schaufen. Un daut eene Dinkj, waut dee deeden, wan dee wullen haben, du kust nich mea en dän Tempel schaufen, dee deeden die daut Ua aufschnieden. Wan dan kunnen aule Menschen daut seenen, daut du een Fäla haudst. Wan du een kjlienen Fäla haudst, een kjlienet Tucksje, wan du de Hoa rutkjäweln, irjent waut, du kust nich mea en dän Tempel. Du must gaunz krakjt sennen. Soo, Petrus, dee nemt daut Massa un dee schnitt dän daut Ua auf. Un dee nemt nich bloos dän daut Ua fuat, dee nemt dän sien gaunzet Läwen fuat. Dee kaun nu nie nich mea de Oabeit doonen, waut hee sikj gaunz hanjejäft haft. Un dan kjemt Jesus. Un daut es nich wuarom, nich bloos daut dee well daut Ua trigjjäwen. Wäajen, een Mensch kaun läwen met een Ua, nich? Oba hia es daut, waut et soo sea wichtich es. Jesus nemt daut Ua un deit et aun un heelt dän. Dee deit nich bloos dän sien Ua heelen, dee deit dän sien gaunzet Läwen, dän sien gaunzet career, daut dee wada, dän sien, he restores, waut dän Petrus dän haft fuatjenomen. See, soo Jesus, dee deit emma foadich moaken, waut wie jleewen, oh, daut es too wiet auf. Wäajen wie sent, wan doa een Prädja es, wan dee nich gaunz rajcht es, dän woa wie nie nich mea loten prädjen. Nä, dän woa ekj nie nich mea horchen. See, wie haben sea väl soone Dinja jehieet en de latste Tiet, dee sent mau, daut ekj saj nich, daut et rajcht es, waut dee deeden. Oba doa sent je een Deel Lierasch, dee haben eent waut von je utjefungen äwa dän, un dan nämen dee dän de Bieekja fuat von Stua, dee woaren nie nich, dee räden nich mea, dis Mensch, dee mott von de Welt rauf, nuscht mea von dän hieren. Wan wie soon Jedanken hauden en de Bibeltiet, dan wudd nich een Mensch, waut en de Bibel de Bieekja jeschräwen haft, wudd en onse Kjoakj kjennen prädjen. David, dee haud 700 Frues, concubines. Dan sajcht Gott, sajcht hee, oh, schriew dit opp. David wia fa mien Hoat. Dee haud 700 Frues. Dee haud, oh, David, you're after my own heart. Solomon, dee haud 1000 Mumkjes. Dan säd hee, oh, du woascht daut Buak schriewen von Weisheit. Ekj jleew, dee mott uk sea weis motten sennen, daut hee kunn 1000 Mumkjes. met toop sennen, nä? Ekj kom groots met miene Fru toop. Ekj leew miene Mumkje sea, oba man, she's a mystery. Daut es emma mea to lieren. And that's good. Hia es noch eene Jeschicht. Jesus es aum Kjriez. Un dan sajcht hee: "Mie darscht." Waut doonen dee dan? Dee nämen een Stock met een Spunka, un doonen Vinegar un Wien doa nenn, dan wellen dee daut jäwen. Oba weetst waut, opp eene Städ, Jesus nemt daut goanich aun. Un dan docht ekj soo: "Wuarom nich?" Like, woo, schmakjt daut soo domm? Ooda woo daut soo, like, wuarom? Oba weetst du, ieescht emol, wäa kjant hia soon Toilet Bidet? Bidet, soone Washrooms en Canada, doa sea väl oppkomen, wan du bowen dol sitst, du brukst nich mea Papia brucken. Daut dee aul selfst reinwauschen. Nich? Ieescht emol, de rikje Lied, dee hauden een Washroom, wua dee sent Washroom, un dee hauden Oabeida, waut een Stock met een Spunka un Vinegar doa aun hauden un deeden an rein moaken. Wiels dee de Business deeden. Krakjt disen Stock, met krakjt dit Spunka, met krakjt daut Vinegar, wäajen daut Vinegar wia aun, om daut de diseases, daut dee nich aule infections kjrieen, wäajen dee bruckten daut selwje Kara fa aule Menschen. Doawäajen, dee duckten daut en daut Wien aun, un wullen krakjt daut, daut dee nich, daut dee wullen am waut jäwen toom drinkjen, dee deeden am toom dän daut schämen. Dee wullen noch eemol dän waut aundoonen, ea hee storf. Un dan no däm sajcht Jesus: "Ekj sie foadich. Ekj hab aules foadich." Un dan jeef hee sikj een, yes. Daut moakt een gaunz aundret Bilt, nich? Wan wie een bät von dee Dinja weeten, von waut doa aunjinkj. Dan es doa noch een Dinkj, real quick. Wan wie en de Bibel läsen, doa sent, ieescht waut läsen es, let's say, du deist em Nieen Testament läsen. En 1. Johanes Kapitel 1 läst daut, rät daut von Licht. Nu mott eena denkjen, von wua es daut en de Bibel toom ieeschten Mol jeschräwen? Daut es meist emma en 1. Moses. Du kaust meist aule Dinja finjen, waut daut toom ieeschten Mol de Wieed jebrukt haben, daut es en 1. Mose. En Johanes Kapitel 1 rät daut von Gott, hee wia Licht, un daut Licht kjeem opp de Ieed nopp un daut wort Mensch, nich? 1. Mose sajcht daut, Gott wia Licht, un hee muak Licht. Un dan es doa noch eene Jeschicht, wua Jesus un dän siene Jinja, dee gonen doa, un dan es doa een Fiejenboom, nä? Dan well dee äten un dan sitt hee doa, doa es kjeene Frucht aun. Dan deit Jesus, dan sajcht hee to dän, rät hee to dän Fiejenboom un hee curst et, un dan jeit de Boom doot. Wua es daut gaunz ieeschte Mol en de Bibel, wua daut rät von Fiejen? En 1. Moses, aus Adam un Eva jesindicht hauden, waut deeden dee daut gaunz ieeschte? Dee wullen sikj toodakjen, nä? Gott fruach an: "Wäa säd junt daut, daut jie noaktich wieren?" Un dan muaken see sikj daut Kjleeda met Fiejenbläda. Un hia, Jesus deed Dinja nich bloos fa Domheit, bloos wäajen daut scheen jinkj, oh, disen Boom woa ekj doot moaken. Daut deed emma, deed aules waut hee deed, de Menschen, dee wisten daut, wäajen dee wisten waut daut meent, een Fiejenboom, wäajen dee kjanden de Jeschichten. Un dee säd: "Ekj woa daut, waut de Menschen sikj daut gaunz ieeschte Mol wullen sikj bedakjen, daut woa ekj soo cursen, daut daut woat auffaulen." De Bläda woaren auffaulen. Un soo sajcht hee uk to die. De Menschen, wäajen, wie sellen nich läwen bloos von Rajchtet no daut Orrajchte. Wäajen de Boom, wua dee von äten deeden, daut säd, daut wia, daut dee wisten waut orrajcht un rajcht wia. Un Jesus säd: "Daut es nich." Un daut sajcht hee, daut dee wullen soo aus Gott woaren. Woo väl sent hia wie, daut Menschen sajen: "Ekj well soo aus Jesus woaren"? Daut es de gaunz ieeschte Läs en de Bibel. Wie proowen nich soo aus Gott to woaren. Wie wellen bloos, wie wellen daut oppdakjen, woo sent wie toop, woo sent wie eent met Gott. Soo well wie läwen. Nich daut du utfigren, woo kaun ekj nu dichta bie aun Gott komen? Un dan deist du emma kjikjen, waut mott ekj doonen un waut mott ekj nich doonen. Wäajen Hebräa 1, see, nu well ekj noch bie komen, wua daut met rät von waut Gott siene Stemm es un daut Gott noch emma räden. Gott deit noch emma räden. Un daut haft eene Stemm. Un wan du dise Stemm kaust lieren, dan woascht emma weeten, wanea Gott räden. Un es daut von Gott kjemt. En Hebräa 1 sajcht daut, ieescht emol räd Gott derch Profeeten. Un dan sajcht hee, woo, nu räd ekj derch, daut sajcht nich derch de Bibel, wäajen de Bibel wia noch lang nich jeschräwen. Un Deel von de Menschen, waut doavon räden deed, dee wisten nich mol, daut doa noch mea wudden Bieekja sennen. Un de Menschen, waut nich schriewen deed, dee wisten nich mol, daut doa een Oolet Testament wia. Oba doa sajcht, ieescht emol räd Gott derch Profeeten, oba nu rät hee derch Jesus. Un doa sent een Deel Varschen, Johanes 14, fruach Philipp, es daut, jleew ekj, dee sajcht: "Wies ons dän Voda." Un dan sajcht hee: "Wan jie mie jeseenen haben, dan hab jie dän Voda jeseenen." Saj, wuarom sieekj jie soo wiet un breet? Ekj sie krakjt hia. Oba dee, an wia daut goanich goot jenuach. Daut wia too simpel. Dis Maun, dee wia too leeftolich. Hee deed nich daut, waut wie wellen haben, right? Karl Barth es een Theologian un hee sajcht, Jesus Christus es daut Wuat von Gott, waut wie sellen hieren. Wan Johanes 1 sajcht, daut daut Wuat, waut gaunz von Aunfank wia, daut bekjeem, daut wort een Mensch. Daut wort eent met Mensch. Nich daut daut bloos een Mensch wia, oba hee wort eent met Mensch. Wäajen Gott, Jesus es nich, daut wia een Mensch, dan storf hee un hee es nich mea een Mensch. Hee bleef noch emma een Mensch. Dee haud de Noawen, dee kunnen am aunschieren. Un daut wia een Bilt. Wäajen de goode Norecht wia nich, daut Jesus storf aum Kjriez fa die. De goode Norecht wia, daut de Gott, waut dee von räden deeden, dee wort Mensch, dee wort eent soo aus wie. Daut wia krakjt soo aus wie. Un daut wia de goode Norecht, daut Gott well soo hia met ons toop sennen, daut wia wellich, daut dee Mensch wort soo aus wie. Met dän siene ieejne Kreatua, waut hee jemoakt haud, wort hee selfst. Dee neem sikj, dee deed sikj selfst soo doot hanjäwen, soo lang daut hee dän doot muak. Nu well ekj trigj gonen, ekj säd ieescht, jie sellen bedenkjen aun Isaiah 55, ekj sie meist froagen. Isaiah 55 rät doa von, Gott siene Wäaj sent hecha aus miene Wäaj, Gott siene Jedanken sent hecha. Un dee Menschen, dee brucken dän Varsch, un dan, wow, wie kjennen Gott bloos nich kjanen. Dan sajcht Paulus en 1. Korinta Kapitel 2. Paulus sajcht, ekj kom nich no junt met weise Wieed un Kluakheit or whatever. Ekj kom met eene Bootschoft un met Krauft. Un dan sajcht hee, opp een Kapitel 2 rät hee von daut. Un dan brukt hee krakjt disen Varsch. Jie ieescht emol deeden, see sent läwende Menschen ieescht emol. Dee wisten nich, wäa Gott wia. Wäajen de gaunze Bibel es dit, gaunz von Aunfank. Wäa es de rajchta Gott? Wäajen de Juden un de Heiden un de aundre, de Pagans, dee hauden aul äare Jetta. Soo, de Juden, dee waussen opp mank Jetta, un nu opp eemol kjeem doa een Gott, waut doa aundasch wia, oba dee brochten äare Jetta met, wäajen dee dochten, dis Gott es krakjt soo aus dise aundre Jetta. Dise Jetta wellen emma een Opfa, soo dis Gott mott uk een Opfa wellen. Dan Gott sajcht, ekj well kjeen Opfa, ekj well Jemeenschoft haben met junt. Ekj sie jun Frint. Soo wiet bat Jesus kjeem, wäajen daut sajcht, daut Jesus wia daut gaunz krakjtste Bilt, nich bloos eene Sied, oba daut krakjtste Bilt von Gott. Un dan sajcht Paulus doa, ieescht emol wist wie nich, woo Gott räden deed un waut siene Wäaj wieren. Oba dee sajcht, oba nu, see, de Menschen, dee läsen jlikj dän näakjsten Varsch. Dee läsen dän eenen Varsch, oh wow, daut hieet sikj aula goot, wie weeten nich. Wäajen dan mott wie en Punkt en ons Läwen, wie weeten nich, waut doa aunjeit. Wie weeten nich, waut Gott well haben von ons, nich? Oba dan sajcht Paulus doa, oba nu, wie haben krakjt dän Jeist, waut Gott haft, hab wie nu. Krakjt de Jedanken, de deepste Jedanken von dän Gott sien Hoat, de Jedanken, waut de kjeen Mensch jesajcht haft, dee haft hee junt jejäft. Nich bloos dän eenen Mensch doa un een Mensch doa, daut dee kaun junt väasajen, dee haft junt aula. Wäajen de Jesus säd je, ekj doo opp junt, I breathe on you, un säd, ekj jäw junt dän Jeist. Un daut wia, dan en Johanes 15 un 16 un 17, dee gaunze Jeschicht doa, doa sajcht Jesus, ekj woa, jie woaren mie nich lang seenen, soo aus eene Persoon. Oba ekj woa ieescht wäm schekjen. Un dee woat krakjt soo räden aus ekj. Un dee woat junt aules en Denkj hoolen von wäm? Von woo oajch jie sent, ooda woo sindich jie sent? Nä, ekj woa junt en Denkj hoolen von Jesus. Dee woat junt en Denkj hoolen, krakjt de Dinja, waut ekj räd. Un waut wia de eensje Mission fa Jesus? Toom de Menschen wiesen, daut Gott goot wia. Daut Gott een Voda wia. Daut wia nich bloos een Jetta, daut wia nich soon Gott, waut bloos Opfa well un Oabeida well. Hee säd, ekj sie een Voda, waut de Kjinja haft. Hee kjeem de Welt to wiesen, daut hee kjeem, toom de Welt wiesen, daut Gott haft eene Famielje. Dee haft nich een negocio, dee haft nich Oabeida, dee haft eene Famielje. Waut dee kaun eent sennen met dän Gott. Wan Gott haft ons jemoakt. Wan wie nich kjennen eent sennen met am, dan woa wie nich läwen kjennen. Daut es waut Paulus säd en Aposteljeschicht. Soo, un daut es waut ekj well, toom Schluss. Wie sent nu toom Schluss. Foaken hab wie ons aule Sachen aunjetrocken. Wie haben je Fienbläda aunjetrocken. Wie haben ons Bilda aunjenomen. Wie haben ons Jetta metjebrocht. Oba daut es gaunz leicht to weeten, Es dit soont, waut mie Läwen brinjt? Wäajen de Rabbis, dee räden emma soo dit. Dee dochten nich mol aun Sind. Dee säden nie nich, daut es Sind un daut es nich Sind. Dee säden, waut es Läwen un waut es nich Läwen? Waut es Licht un waut es Dunkel? Waut brinjt mie forwards un waut brinjt mie nich forwards? Doawäajen de Jeschichten en de Bibel, dee endren emma. Wäajen ieescht wia een Jesaz, dee sust nich met soone Fru befrieen un dee sust dee doot moaken. Oba dan Gott säd, ekj well dise Menschen wieda brinjen, wäajen dee moaken daut soon Jesaz, nu kjennen see daut soo äwasaten aus see wellen un kjennen see ieescht wäm doot moaken. Nu kjennen see ieescht wäm Hurarie nanen, ne Hur nanen, dan haben see een Rajcht om dee doot moaken. Soo, doawäajen, waut es daut, waut ekj aunhoolen? Waut es de Lia, waut ekj hoolen doo? Es daut daut, waut mie wieda en een Licht brinjt? Mien Noba? Brinjt daut mea Leew fa mienen Noba? Wäajen de Rabbis, dee hauden, dee säden, daut eensje, wan du nuscht kaust vestonen, dan säd, daut es daut eensje. Dee säd, du saust Gott leewen, un dan dienen Noba leewen. Un dan opp eemol sajcht de ieeschte Johanes, un sajcht hee, oh, daut es nich mol soo wichtich, daut du Gott leewen deist, wäajen Gott kaun daut aul uthoolen, wan du am nich soo sea leewen deist, oba dee sajcht, soo lang aus du dienen Noba leewen deist. Daut es daut. Oba wie kjennen nich bat doa komen, wan wie emma soo faust en Dinja sent, wäajen wie haben Angst, daut fa de niee Dinja, waut wie lieren doonen. Gott es väl jrata un väl bäta, aus wie ever jedocht hauden. Wie haben väl mea Krauft en ons, aus wie dochten. Soo, wan dise Fiejenbläda äwa die sent äwajeschmäten, ooda du hast die selfst soo aunjetrocken, Jesus sajcht, I curse those leaves, un dee woaren utdrieejen un dee woaren rauffaulen. Waut es daut, waut mie frie moaken deit, toom wieda läwen un leewen un Leew aunnämen, un uk mienen Noba leewen, un Noba leewen, ooda waut helt mie faust? Daut es daut Dinkj, waut Gott well haben. Du brukst nich aules vestonen un aules weeten. Oba daut es, waut jeft mie Läwen. Wie bäden. Jesus, ekj dank die soo sea, daut du hast daut gaunz opjemoakt, wäa de Voda es. Du hast daut gaunz rajcht jewäsen, wäa ons Voda es. Un Voda, ekj well die danken, daut du hast Jesus jeschekjt. En soon Wajch, toom ons wiesen, daut du een Voda best, een gooda Voda. Väl bäta aus irjent een Voda opp dise Welt. Un ekj dank die, Heilja Jeist, daut du ons nu wiesen, daut du daut en onse Hoaten nu opmoakst. Un du wiest ons nu emma mea, un daut es de Leew, soo aus Efeesa sajcht, daut wie woaren de Krauft haben, toom weeten, woo deep, woo breet un woo huach de Leew es von Gott. Daut es dien Ziel, un daut woa wie nu aunnämen. Un en daut woa wie nu gonen. Un wie woaren emma mea lieren. Wies ons de Dinja, waut wie fausthoolen, waut wie sellen nu mol loosloten, daut wie kjennen soo läwen, soo aus du ons jemoakt hast. Dankscheen, Herr Jesus. Ekj jleich sea, soo aus Ben ieescht säd, daut wie wellen een bät stell sennen toom bäden. Weetst du, daut Jebäd haft mea to doonen met de ieescht vestonen un eene Erwakjunk haben von wäa Gott es enne Städ aule Sachen sajen. Jesus säd, daut Jebäd es nich von doll Wieed haben, daut Jebäd es, daut du sitten deist. Nich om diene Jedanken ladich moaken, oba daut diene Jedanken waut voll woaren von woo dicht bie un woo Gott es. Daut es Jebäd. Du dreist dien Jesecht nu no dän Mensch ooda dän Gott, waut daut kaun nämen, waut du nich kaust droagen. Daut es Jebäd. Un dan, woo du daut sajchst, aus du daut nich sajchst. Soo woa wie daut doonen. Ons jeft et eene groote Freid, daut du die vondoag jewält hast, met ons toop to horchen. Onse Welt läft vondoag en Diestanis, en Angst un en Oamoot. Wan du irjent een Frint hast ooda irjentwäm weetst, wäm dise Bootschoft wudd Moot moaken, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht dise Bootschoft met däm metdeelen. Un wan du von dise Jäajent best, wua Läwens Kjoakj es, ooda du noch mol hast jeräakjent von aundawäajes to besieekjen, wie wudden die sea enloden, komm ons besieekjen. Onse Däaren sent op fa aule Menschen. Wie komen hia aule Sindachsmorjes toop Klock 9:30 toom Koffe drinkjen, toom spazieren un Jemeenschoft haben. No daut dan ha wie goode läwendje Leeda, noch eene Bootschoft, waut doa praktisch es, waut doa woat dien Läwen säajnen un die Moot jäwen. Dan well wie die oba uk sea enloden, Poat to sennen von onse Läwensgruppen. Dit sent kjliene Gruppen, wua wie derch de Wäakj toop komen. Hia moak wie daut perseenlich. Hia kom wie toop toom bäden, toom spazieren, toom lachen un goode Jemeenschoft haben. Wan die Frind fälen un du wurscht jleichen Poat to sennen von soone Grupp aus dit, dan foon ons no de Numma, waut hia unjen aunjejäft es, ooda schriew ons aun WhatsApp, ooda besieekj ons aun onse Webpage, läwenskjoakj.com. Ons hia daut scheen, daut wie kjennen Poat sennen von de goode Plons, waut Gott fa dien Läwen haft. Wan du wurscht jleichen aule Wäakj onse Bootschoften en to woaren, wan dee opp YouTube nopp komen, dan wudd wie jleichen, daut du wurscht disen subscribe, uk dän Klinja drekjen, soo daut wurscht du daut en woaren.